Chase the lead in us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on. Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na, dakeming cha da·alde Jadi Waterfalls-chi re·angenga, dakeming sakantian hai. Ia Kosak Nongalchi. Iarang ga·sua. Da·o cha Jadi Jarichi re·angenga. Dakeming da·o trek ka·na nangan chel·a, trek ka·na nangan. Dakeming ia gita nangana. De ramakoba nikkuja, dakoba iarang enjok. Iarang nikana. Chi dal·ani mindigi dakchim hamo. Chong halanira chi dal·anian. Ariko ga·batnangkua? Iko ga·batnangken. Oh, dakode namgipa tin app na. Oh, ramarangan danger sa nira. Rong·terangan kalo nak silpiljok. Rama biapdemo. Ai, rama sai. Icha ramarangchi danger. Ka·sni nanga, ka·sni. Wah. Be careful, be careful. Rama rame nakke nangane. Wow. Hai, dari on sila bang·bea hamo. Ini manderang ruakon ja·kol nikenga. Iang ja·kol, ja·kol sakon. Mande ja·kol bang·naba donga mo. Irangan donga. Ane. या, sokaha. तो ये है जादी waterfalls. Ning·aha, ning·aha. Dakpile dari chua amo. He said one day you'll leave this world behind. So live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, "Son, don't let it slip away." He took me in his arms, I heard him say, "When you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid." He said one day you'll leave this world behind. So live a life you will remember. My father told me when I was just a child, Napang, napang. Like ka·na, subscribe ka·na nangja. Video-ko nia, subscribe ka·na nangja, aro like-ko nangja, like ka·bo, ekdom, ekdom. Da·o inona i·baiming mai dake nika ia darirangko ga·su nikama? Da·o inona i·baimingna dongen, da·o orode sal tokpetengmo. Sal tokpeteng somoiode ia biapko namen ka·sina. Bausa ka·suk ma. Oh. Ya, oh. Sal tokpeteng somoiode ino namen daken ka·sina mo. Ia wakan ong·ode ia beba vlog chakaro. Lekin vlog chakemina ia o dakpila. Ino sini dokan pila. Lekin mina da·o sia mande bang·a kara. Aro bi. Lekin man? Video-ko niba like, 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 like. Ko da·o iano indi anga indok. Lekin ja·man indok ta inok. Lekin ia biapko bye bye. Bye bye, ai, hai, hai, da, da, da. Da, da, sari, ai, nok. Ja·mano iba taigenok. Hai. Ia nokmo? Ia da·o Jadisok waterfalls-ni ming on·bara, dakeming da·o iano. Iako on·angaha. Mitela na·sim sakantiko angni gitalgipa vlog video-ko nisoanina, dakeming angni angbo sakbonga donga, uarangko mitela gita kusi ong·bea, aro na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode like, share aro subscribe ka·na gita gualnangja. Dakeming Jadi on·a, ang Jadi waterfalls-on re·angna gita bewal chel·a kilometer 2 atarang ong·gen Nongaloni. Dakeming comment-o ka·atbo, sing·na maikobarang sing·na sikgenchim ong·ode. Dakeming angna support ka·na gita na·simang comment-rangoba ka·atna man·gen, ba angna dakchakna gita subscribe ka·e dakchakna gita man·gen. Unigimin na·simangko mitela, dakeming ianon vlog video-de bon·aiaha. Dakeming next vlog-o an·ching badiaba biaprangko mesokatna man·aba donga. Unigimin ianon vlog video bon·aiaha. Unigimin sakantikon mitela. Dakeming next vlog-o vlog rongtaina sakantikon. Bye bye sakanti.